Belai ke kok sanan mujung yan tong pano kaisa belai kaisa social media ni bising tei kaisa kok khnamani uklogo belai ke mujung itu ti pano kaisa kok no ang sanani bagai live ma phaikya ang sanani munai makai je miani salto segang je sini Tripura hastini MP sini Bramunang Darai Boti Tripura ni je statement nugui belai ke tongi mali angui ang tini o kaisa bono kaisa kok sunani bagai ang ma phaikya tamni bagai kai bojai ajago samani je Greater Tripura abo asangbidanik abo mungsaya abo hane Tripura sarakno thokinani bagai kono bini map krui tai beng tike abo ongnai abo rokno boje social media ni bising tike nokmani uklogo belai ke ang sungnani mujungkha sini Bramunang Darai Boti Tripura no tamni bagai kai जों जत साइमानो ताइ नों साक बो साइमानो जे नों जे दिनिओ एमपी इंगि तमनि नों Tripura सानि भोट बाय एमपी इंगो आबो नों काहाम केनो साइमानो दिनिओ आंनि थानि अबसे सोंना मुसुङो नि थानिओ कायसा संविधानिक पावर नि थानि दंगो एबा संविधानिक राइट नि थानि दंगो आंनि थानि अबसे सोंना मुसुङो जों ताबो Greater Tripura land tamni bagai sanan nangka abono nang sengyawi angni thani obose koinani musungo nang as a khoroksa Tripura sa MP engui nini thani ang obon sona musungo tini nang kaisa Tripura sa ni MP engui Tripura sa ni vote bai ngano seng kaplai khlaimani uklogo tini nang Tripura sa ni bagai nang tamu tuwi mangkha nang tamo sani rifaimanka ba sin Tripura sarok ni bagai nang kaisa Tripura sarok banchina jat Tripura sarok ni kaham ni bagai nang tamo rifaimanka angni thani obose songna musungo sing saimano central government no tabu BJP chalgui tongo tai sini state bo tabu sara 4 bosor kai tongo central lo tabu 8 bosor hai choloi tongo tini o asuk bosoro nang sini Tripura sani bagai nang khoroksa MP engui nang tamor phaimangka angni thani obose songna musungo tebang songna musungo je thangnai Bidhan Sabha ni sigango je vision document norok saka gabangma kok saka je 10323 ni bagai norok bichar tubiri phainai gabangma Tripura sarokno chakri rok gojaknai aborok tang sanani thangli aisi tini norok okobo saka je norok Sunil Deodorji boniji bo saka je o Tripura ho jodin BJP government hangkai norok territorial council khlairanai sini je tabuk titi ADCU norok abono titi territorial council slamrai norok kogromani tebo saka jagabo norok direct funding rok norok phanya bagi rok je kok samani ako rok tabu mungsa bo khlaimiako phebang tinin thane sanabjong nang khoroksa MP engui nang tini jodin ni thani khomota dong hangkai in a power se dongi dongkai nang at least sini titi addition nang territorial council namna ni bagai nang webse kok saka nang webse parliament kokti saka angni thani o kok sana musu nang tini je saitongo sini bubagra ni je tabu demand khlai tongoni abo kono সংবিধানিক মতে abo klai ani jo ঠিক আছে seng abono manin harka abo to chini tam sajinai সংবিধানিক abo ulos jorase kok sanai phiaba ang tini ni thani obose sanam busungo nin thani সংবিধানিক power tongo nang khoroksa MP engei Tripura sani bagai nang ekta kisu tubujar phaimaka ar jodi nang mano hangkai nang territorial council nang tubui ro phaidi tai je direct fund je na ni je samani aborona nang tubui phainyan bagai nang oibase kok saka angnon thani o kok se sanam busungo tini
asuk o sung 70 bosor romoi sung asuk depriving tongo sini tiprasarok jebe khe satukjagui tongo nung MP wngmani porebo sini khoroksa thwithangnai sini let bisi deborma songhai sini khoroksa tiprasa lamo suito butharjaka aboni bagui nung bichar tubidar phaimanga je thangnai 2019 bo omahikano CAB no kasibo nai madop bario salbai thang sini tiprasarok khorokba guli nangkha nung boroni bagui tamo bichar tubir phaimanga angni thani obose sangnamu chung nung tomuno tiprasa ngei angnono saka nung MP ngiya nung tiprasa ngei jodi no wansuka angkai angni thani obose koinamu chungo tini tiprasarok mothangjarani bagui tiprasarok thangnani bagui kaisa suchuk je kaisa lama tongmuni abongko sung thansa baksa khlainai sini permanent solution sung jeba kaisa sung mayaka sung komori thangchuk sinai aji dabi tisi tongmuni obo sudu nono kari tiprasaroni je nono kari je bad bagi tiprasaron bagi ya o sarabar loko tiprasao nung bo khoroksa khobjago nini bagi se nini ani bagi se sini bubagra tini khorang chirigui tiprasaron thancha khlainani bagi bini sa khaimya tutui bo nini ani bagi chiri khogui tongo tini sung nukha o 70 bosor kwbangma leader sung achalemon nukha phiaba sungno phiyognani bagi sungno mothana bagi soi bukha rusugui sini bagi ekmatro khorang tisi tongnai samung khlai tongnai tiprasani bagi sini bubagra simichi samung khlai tongo abon bagi angni thani koinamu chungo nung support khlaimia hangkai nung ta kebeng di haisi nung ta kebeng di ar jodi nin thani bo obono kebengai obono kari tiprasara muthangjaran ni bagi mungsajak nung tubui rifeman tong hangkai angni thani o hat jor khai angno kholomui sanai je nung tiprasani bagi jodi nung ekta kichu khlaiman hangkai khlai phun hangkai sungnono kuno dino kuno sung dinai khlaiglak sungnono borong chonno sungnono bolainai sungnono borom khlainai tamukhai angni thani sanamu jungo nung kebuni chokli bai nini saksangni MP no nung MP je ngi tongmon abono nung banchirani bagi simi nung ta wansuk de haisi tini bubagra jebe khai samung khlai tongo bo kuno MP ngnani bagi ya bo kaisa rajyoni mukhyamantri ngnani bagi ya bo 12 lakh tiprasana mo thangnani bagi se bo tini khorang tisai tongo aboni bagi angni thani koinani muchungo nung man khangkai sini bubagra no nung logi rimi hangkai nung noga asugui phana nung bono support khlaidi bon nung ta kebeng haisi nung bono kebeng khangkai abo bono kebeng ma klaya sara bar lakh tiprasana kebeng ma klayo je borok no vote rui no jitirui tini MP snamka a borok ni bukhano nung sabaimani klayo haisi angabon bagi inthani koinani muchungo nung man khangkai tiprasani bagi nung tiprasaroni hamkrani bagi thinani bagi tin tiprasaroni bobishotni bagi kaisa nung permanent solution nung rijaman maya abo ulnikok nung jeta territorial council je rana hani kok samani je vision document bo tongo tai bai thangsin thani a video clipping tongo je Tripura ho jodi no BJP government hangkai ADC TT ADC no territorial council khlai rahmani direct fund na hamani aborono nung khlai ri phaidi haisi tai kwbangma borok kok sao je sini Tripura motha ADC hapong phaimpure kuno samung khlaimi hanai sung joto saimano nungbo saimano ADC bosu jorti phantong ADC tamotong abonor bo saimano phiaba abo borno tamnai राजनीतिक खालायनायनि बागै पलिटिक्स खालायनायनि बागै सिमी बरना माइकै ताबु थकायनायनि कुनो जायाखै ताबु जतो तिब्रासारन सायमनो एडिशन थानि कुनो क्षमता गरै एडिशन थानि कुनो मानानि कुनो आमहाय लामा गरै आबनि बागै आंनि थानि हात जरखाय सानामु जोङो नों मान खांखाय तिब्रासानि बागै नों कायसा सामुं सिनि तिब्रासार थांजानायनि बागै जे एकटा कक नों तुबिर फायमा जे एकटा सामुं खायरि मांखाय आं ननो अकं सावो नों तिब्रासानि बागै कायसा सामुं खायगानै जों निजि निनि बागै जों ननो लगिरिमे फन जों निनि मंनो जों बलायनाय जों ननो जतो जागावनो जों ननो सम्मान होनो बागै जों रेडि दं हायसे आबन बागै नोंथानि आबन कयनामु जोङो मान खांगोन नों जुबादि